Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ti kinadakas ti tao. Idi immadon ti tao, dito'y lobong ubing, di makas ti aramid, dagiti amin at tao, iti imatang ti Diyos. Kat nagwaras, ti kinadakas iti amin a lugar. Kat nakita ni Yahweh, ti kinadakas dagiti tattao, iti daga. Ken binig a kinadakas ti pampanunutan da. Nakita ti Diyos, adakas ti kasasaad ti lubong. Kandakas met, ti panagbiag dagiti tattao. Kat nilaeng Noe, nagtaod iti kapututan ni Adan, tinasayaat iti imatang na. Kat Noe, inkadeng ko apukawan ti amin at tao. Aglablabasen ti kinaranggas iti lubong, gapo iti dakas nga aramida. Dadaelek ida amamimpinsan, ken ti lubong. Yahweh, Mangala ka kadagiti tarikayo asidro, ket mangaramid ka iti dakkel a daong, nga addaan kadagiti kwarto. Pastaam iti alkitran iti uneg ken iti ruar. Aramidem asa nga gasot 30 ket 3 metro ti kaatiddog. 20 ket 2 metro ti kaakaba. Ken 90 ket 3 metro ti kangatuna. Ikam iti atep nga 40 ket 4 sentimetro ti kangatuna kadagiti diding. Aramidem atallo akad saaran, ken ikam iti ridaw ti sikigan. Layosek ti daga, tapno mapukaw amin a parswa. Matay to amin nga addabiyag na iti rabaw ti daga. Ngem makitulagakken ka, Noe. Yahweh, Lumugan kayo iti daong. Sika, ti asawam, dagiti anak mo, ken dagiti asawa da. Ikuyog mo, ti sanga pagasawaan iti amin akita ti animal, ken ti amin akita ti tumatayab. Ket di mo baybayan amatay da. Mangala kay ti amin akita ti taraon nga agpaay kada kayo, kastamet kadakwada. matungpal Yahweh. Aramidag ti amin nga imbilin mo kanya. Ama, malmalpasin da ito'y daongar aramidin tayo. Ama, natungpal tayo ka di matlang tibilin ni Yahweh kan ka. Amang nadakurang. Nasurot ti kayat ni Yahweh. Nasurot kas pagayatan na. Sumrek kayo asa nga pamilyaan iti daong. Nasarakak asikalaeng tinalinteg dito'y lubong. Mangikuyog ka iti 7 a pagasawaan, iti amin akita ti animal, a maibilang anadalos. Ken sa nga paris iti amin asaan, a maibilang anadalos. Mangikuyog kamet iti 7 a paris ti amin akita ti tumatayab. Aramidem daytoy, tapno mataginayon ti amin akita ti animal, ken tumatayab. Ket umadudan tumanen, iti rabaw ti daga. Matungpal, Yahweh,
Pito nga aldaw manipod ita. Pagtudwak nga agpaot iti upat apulo nga aldaw ken rabii. Tapno mapukaw ti amin asibibiyag aparswa. Uwan, Yahweh. Matungpal ti amin nga imbilin nyo. Hey! Hey! Sige! Sumrek kayo iti daong. Ama, nagadudag iti animal. Uwan, Japhet. Ket pastreken tayo amin ida iti daong. Siya kung ti makamu kadagiti tumatayab, ama. Pagtitinulungan tayo ida pastreken iti daong. Takalpasan ti pitungal daw. Aglayusan ti lubong. Noe asawa, napaot ti panagtuto na. Uwan. Ket kasto iti inaramid ni Yahweh. Gapo iti kinadakas ti tattao. Impakaamumi kadagiti tattao, nga dalayos ang mapasama. Ket al-alukuyon ni ida asumrak dito'y taon. Ngam kinatkatawaan da kami. Agbala kami kano. Isu nga awan ti mako na dagiti tatta. Gaputa na bagaan damat. Pinakan kong dagiti manok, Japhet. Nasaya at no kasta. Sige, tulungan nakpay amang pakan kadagiti daddo mga animal. Wan, Japhet, asawa. Sem, asawa, naikakon dagiti talo abaka iti kaninda. Siya kung ti makamu kadagiti daduma. O sige, makaamo ka kadakwada. Kat ikak dagiti tumatayab iti kaninda. Sige. Marik na kadimakkel ti danom. Ket imadalaman. Iso amayano dentoy daong. Wan noe, mariknak mo't dayta. Ket matinat dagiti kangatuan abang pantay. Kat sigurado nga awan apulos tinabiyag. Malaksid kada tayo nga adda dito'y daong. Pudno ta kunam. Awan ka di ti madlaw yo. Awanan ti tudo. Nagsardingan ti panagtudo na. Nalpasan ti layos. Anya ti sumaruno ang mapasamak, Noe. Urayan tayo ti panagbabati danom. Ngam kasano ang mapasamak dayta. Agtalek tayo kani Yahweh. Ibulos ka si kaawak. Takitaem no namagan ti daga. Saaden ang nagsubli ti wak. Iso asikati ibulos ko kalapati. Sikati baon ko amang kita no imbasen ti danom. Nagsubli ka adagos kalapati. Kaya't asawan dayta. Natinap payla ang ti daga. Ket awan ti masarakam apagdiswam. No kasangarod, agurayak pay iti pitong aldaw, sakbay nga ibulos ka manen. Nagsubli adagos ti kalapati nga imbaon mo, Noe. Kaya't asawan dayta, nga awan pa'y ti mabalin a pagdiswan na. Wan, husto ta kunam. No kastangarod, saan tayo pa'y amabalin a makaruar dito'y daong? Saan pay? Sa nabali, tain-inot mat siguron a bumaba ti danong. Ibulos ka manen, kalapati. Ket kitaem no imbasan ti danom. Kalapati, at dabulong iti sipit mo. Bulong ti ulibo na lang to. Kaya't asawan dayta, abimmaban ti danom. Pitungal daw sipod impulos ka, kalapati. Ngem ita,
ibulos ka manen. Takitaem no namagan ti daga. No saanen nga agsubli ti kalapati. Kayat asawen dayta anamagan ti daga. At dayta, naikat kun ti atep ti daong. Agmagmagan ti daga. Iswasaanen ang nagsubli, tay kalapati nga imbulos ko. Noe, Ni Yahweh, rumwar kayon nga agasawa. Agraman dagiti anak mo, ken dagiti asawa da. Parwaramet dagiti amin at tumatayab ken animal. Bayam nga umaduda, tapno agwaras da, itirabaw ti daga. wen Yahweh, matungpal. Sige, rumwar kayo amin, da kayo nga animal. Ama, tumulong kaming kadagiti kakabsat ko. Wen, Japhet. Hey, Parwaron tayo dagiti animal. Naggrupo da sigun iti klase da. Namagan ti daga. Ket mabalindan abaddekan. Yahweh, adtoy dagiti daton kuken ka. Saggaysa kadagiti maibilang anadalos nga animal, ken tumatayab a pinuurak ditoy altar nga inaramid ko. Kas daton kuken ka. Nabanglo ti ayamuum ti daton ni Noe. Pulos ajakton ilunod ti daga, gapu iti aramid ti tao. Jakton dadaelen ti anyaman nga addabiyag na, akas iti inaramid ko. Nulaket taadda ti lubong. Addan tulatat tiyempo ti panagmula, ken tiyempo ti panagapit. Addan tulata panawen ti lameg, ken panawen ti pudot. Panawen ti kalgaw, ken panawen ti tudtudo. Addalata aldaw, ken rabii. Noe, bindisyonan kayo ken dagiti anak mo. Aganak kayo iti adu, tapno agwaras dagiti kapututan yo iti amin apaset ti daga. Kabuteng da kayo dagiti amin nga animal, tumatayab ken ikan. Mayawat da amin iti turayo. Ita, mabalinyo akanen dagitoy. Kastamet dagiti nalang to amula. Ited ko amin dagitoy ataraonyo. Wen Yahweh, matungpal ti bilin mo. At dalaeng banag asaan yo akanen. Anya dayta, Yahweh. Ti karne nga dapay laeng darana. Ngamin, ti biyag adda iti dara. No addamang patay iti tao, patayak met. Uray ti animal, patayak met ti asinuman amang patay iti padana at tao. Siya sinuman amang patay iti tao, patayen tumet ti padana at tao. Ngamin, naaramid ti tao akaasping ti Dios. Yahweh, Makitulagak ken ka, Noe, ken kadagiti anak mo.
kada kayo amin arimwar iti daong. Ikarik, asan kuntun apukawen ti amin asibibiyag. Awantun ti layos amang dadael iti daga. Ket kas pakakitaan iti agnanayon at tulag ko kada kayo, ken iti amin nga adda biag na. Ikabil ko ti bullalayaw iti ulep. Daytoy ti tanda ti pannakitulag ko iti lubong. Tunggal adda ulep iti tangatang, ket agparang ti bullalayaw. Laglagi pekto ti karik kada kayo, ken kadagiti amin nga animal, nga awanton ti layos amang pukaw, kadagiti amin aparswa. No agparang ti bullalayaw iti ulep, makita to, ken malagip ko ti agnanayon apan nakitulag ko, kadagiti amin asibibiyag, aparswa iti daga. Ket daytoy ti pagilasinan ti tulag ko, kadagiti amin asibibiyag, aparswa. Ket sipod idin ubing, awanen tinapasamak alayos. Ket no adda makitayo abol lalayaw. Isudaytan, ti tanda, ti inkari ti Dios, nga awanen ti mapasamak pay alayos, dito'y lubong. Bueno ubing, ditan ti nagpatinggaan, ti sarsarita tayo, dito'y programa tayo asarsarita ni Lola Angela. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.